اهلا وسهلا ومرحبا بكم معايا من جديد في القناه ديالي. اليوم الفيديو غادي تكون عباره عن توتوريال دونك دون لا سيري دي لي توتو اللي كنقدم في القناه ديالي. غادي نوريكم كومون كوموندي سور لا بلاتفورم غلوفو ولا في l'application Glovo. Donc qu'est-ce que déjà Glovo? Glovo c'est une entreprise ولا واحد الحاجه اللي كتخلينا ناخذوا tout ce qu'on veut chez nous ولا نتوصلوا بكاع داكشي اللي كنشريو عندنا في الدار. Donc elle fait la livraison. Glovo c'est une entreprise qui permet de faire la livraison de tout ce qu'on achète في ديورنا. Que ça soit des courses ou شي حاجه كنشريوها من des boutiques, شي حاجه ديال la beauté, si on a besoin de manger quelque chose, on peut le commander من un resto et se faire livrer من عند Glovo. Donc déjà Glovo qui est le site et qui est l'application. Aujourd'hui, je vais vous montrer comment commander sur le site. Donc voilà, toutes vos envies à Casablanca qui sont livrées. Donc ici vous pouvez changer votre emplacement. Si vous avez, par exemple, si vous êtes en Espagne, vous pouvez choisir l'emplacement Finalakom, le Medina Finalakom. Au Maroc, je pense que c'est disponible sur Casa, Marrakech. Nous, on va rester sur Casa. Donc, voilà. On va partir. La plateforme, elle est simple. Elle vous fait... elle est très facile à utiliser. Par exemple, j'ai besoin de faire des courses ou là, je veux manger. Donc, je vais cliquer sur j'ai faim. Quand je clique sur j'ai faim, qui est quoi je précise من McDonald's. Un resto qui est très connu, c'est McDo. Un autre resto, un Burger King, ou là des favoris. Par exemple, une fois que tu connectes avec le site, que tu as chez resto ou là que tu commandes chez resto, tu peux l'ajouter à tes favoris ou que tu directement là tu cliques sur vos favoris. Donc une fois tu choisis par exemple ici resto, qui est que tu veux asiatique ou tu veux manger américain ou là des burgers ou là du poulet ou là que tu par exemple moi je vais manger à Burger King. Donc si je clique sur Burger King, évidemment j'aurai des burgers donc qui étaient les menus les كنقدر نشري ou leur prix. Donc par exemple si moi je choisis menu classique, il a اختاريت هنا menu classique, j'aurai le menu steakhouse, le menu chicken whopper, le menu Big King chicken. Par exemple نختار le steakhouse. Le menu steakhouse غيعطيوني هنا les prix ديالو. Donc elle dit beaucoup de bzaf ديال les sandwichs ou bzaf ديال les burgers qui sont dans cette gamme. Maintenant je prends le menu chili royal qui contient un burger, une boisson et des frites. Une fois je clique pour commander, on me demande de s'inscrire. Pour s'inscrire, on a deux façons. نقدروا نتقيدوا فيسبوك، نقدروا نتقيدوا اننا ندخلوا هكا دي انفورماسيون ديالنا. دونك وإلا كان عندنا ديجا الاي دي ديالنا on peut facilement se connecter من هنايا. دونك بالنسبه للفيسبوك دونك نستعملوا فيسبوك pour la connexion ولا نديروا notre prénom. Par exemple je tape Sally et je tape un email qui est valide. Le mot de passe, je vais mettre un mot de passe, les radina qalali. Donc voilà, on enregistre le mot de passe, continuer et s'enregistrer. Voilà, donc il faut ajouter l'adresse. Qu'est-ce l'adresse dialcom? Ajouter une adresse de livraison. Par exemple, moi je vais écrire une adresse, je vais mettre par exemple Golmima et je vais mettre Casablanca. Casablanca. Donc rue Golmima, Casablanca. Voilà, étage, porte, tout ça, je vais rien mettre. Ça fait, je vais mettre confirmer l'adresse. Donc هو فاش كيجي عندك تيقول لك فوالا فينك كتهبطي عنده ولا كيجي عندك حتى كتعاودي تنعتي ليه. Donc pour se faire livrer هذا le menu, donc 11 suppléments pour les commandes inférieures à 50 dirhams. Donc si votre commande est inférieure à 50 dirhams, vous allez payer 11 dirhams de plus. Donc par exemple moi je choisis le menu chili royal. Donc quand je clique ici, on me donne des choix. Choisissez votre boisson. مثلا انا ما بغيتش de la limonade, je veux un jus d'orange. الحاجات اللي فيهم supplément اللي غادي تزيدوا لهم فلوس كيطابيو لكم شحال غادي تزيدوا. Choisissez-vous un menu large ou cheesy XL, menu large. Souhaitez-vous un supplément? Non, ما بغيت لا فرماج لا tomate لا شي حاجه. Ça c'est juste pour vous sans supplément. Ça c'est juste pour vous montrer باش نوريكم comment on commande sur Glovo. Anna, je vais rien commander. Pour l'instant, on a
le prix du menu qui est 64 dirhams et on a 11 dirhams de livraison ديال Glovo. Donc Glovo شنو كتربح c'est هاد la livraison اللي كتربحها. Parfois on a des codes promo كنلقاوهم que vous pouvez appliquer وتيتنقص لكم. Par exemple si je veux commander je vais me contenter انني نوريك هنايا ولا نضغط هنايا وندير commander. Sinon je peux revenir au site من البدايه. Je pars par exemple ندير شي حاجه je veux aussi مثلا acheter شي حاجه من un supermarché كيقول لك يا سوا مارجان سوا لور اسبريسو هادو هما لي بوت ولا لي سوبرمارشي اللي دايرين شراكه مع غلوفو اللي كيقدروا يديروا لا ليفريزون من غلوفو. باغ اكزومبل الا دخلت المرجان اون دون شنو باغا نشري. باغ اكزومبل جو فو فير دي كورس غادي ناخذ دي برودوي ليتيي. هادشي غير باش نوريكم كيفاش كنتقداو ولا كيفاش كنستعملوا لا بلاتفورم ديال غلوفو. باغ اكزومبل من مرجان كتبين لك ميرسي دو نو با ديباسي لي 15 كيلو يعني ما تفوتوش 15 كيلو سينو ما غاديش تليفراو ولا ليفريزون ب 21 درهم. فوالا دونك باغ اكزومبل عشان غادي ناخذو جو في جوست فير اون سيمولاسيون. غادي ناخذو هذا الحليب اللي هنايا ديال الريجيم اون فا كليكي هنايا مثلا بغيت هذا غادي ندير اجوتي ا ما كوموند غنعاود ندير اجوتي غنعاود ندير اجوتي وغادي نعاود ندير اجوتي كوم سا جوغي 17.85 هي هذا الثمن ديال الحليب 5.97 مضروبه في 3 هو هذا. سي جو مي كوموندي كيعطيني باللي كومونديت 3 ديال لي اكريمي وباللي كوموند وباللي لي فري دو ليفريزون 121 درهم. سورشارج دي كوموند او دوسو دو 50 درهم بويسكو ما كوموند راها ما فايتاش 50 درهم راه غادي نخلص ان سوبليمون ديال 12 درهم يعني فو ميو سي جي بوزوان دو حاجات اخرين نقدر نعاود نكومونديهم. دونك فوالا والحاجه اللي تقدروا تقولوا لي ويرد شويه ولا زعما سوسبكت هي واش تقدروا تكومونديو من ماشي سوسبكت زعما طرح لكم هاد لا كيسيون تقدروا تكومونديو دو لا بوف et un supermarché et se faire livrer une seule livraison. Je vais vous dire non. بحال كيف شفتوا هنايا كوموندينا الحليب l'autre commande مشات حيتاش on peut pas commander من جوج بلايص et se faire livrer avec les mêmes frais. خاصكم تليفراو في بلاصه وحده الحاجه وحده باش كدير لكم لا ليفريزون صافي. باغ اكزومبل وغادي نمشي جو في اجوتي هنايا لي زانفورماسيون دو بايمون نقدر ناجوتي اون كارت دو بايمون ولا كيف نقدر نختار انني ندير باي اون اسبيس. Le code promo il a كان عندي كنطابي هنا les coordonnées ديالي كان ajouter un numéro de téléphone. Je vais taper n'importe quoi 06 44 58 58 et 70 par exemple. Je vais mettre vérifier par SMS. Il a بغيت نفيريفيه ماشي الا بغيت نفيريفي جو دوا لو فيريفيه حيتاش سينو ما غاديش يقدر يكونتاكتني لو ليفرور. دونك moi je zappe. Êtes-vous majeur? Cochez pour confirmer que vous l'avez l'âge légal requis pour commander ces produits. Vous tapez quand vous cochez هنايا راه كيعرفوا بانكم majeur. Une fois validé, vous aurez votre commande chez vous. Donc, avec quel montant allez-vous régler votre commande? J'ai le montant exact ou là saisissez le montant. يعني مثلا إلا هنا عندك 50 درهم فاصلة 85 إلا كانت عندك 60 درهم خصك تكتبيها ليهم. عندك exactement le montant كتكتبيه باش سينو كيقدروا يردوا لك الصرف ولا كيجيب معاه لو ليفرور الصرف باش كيكون سور انه غير يرد لك الصرف. Si tu écris je ne sais pas المهم هما كيحلوا لا سيتوياسيون ولكن زعما من الاحسن دو بريسيزي مثلا تكون عندك 200 درهم الا ما كانش عنده الصرف ولا شي حاجه il faut le préciser ici. Ça fait et quand vous cliquez sur valider votre commande est validée. Donc voilà donc sur Glovo vous pouvez commander من نشوفوا مثلا les boutiques. Vous avez des boutiques ديال الشوكولا ديال الورد ديال القهوه ديال par exemple Darmol Atay c'est un resto qui fait tout ce qui est فطور goûter la spécialité ديالو هو لو تي ماروكان بزاف ديال لي غو اي تو كيقدروا كيديروا parfois des buffets كيقدروا يديروا فطورات كيديروا ماكله كيديروا كلشي. دونك هادو هما لي بوتيك اللي تقدروا تاخذوا من عندهم ويليفروكم في غلوفو. دونك سي فو فولي دوني ان كادو لشي حد الورد ولا الشوكولا كتقدروا ديروا لا ليفريزون لهداك السيد. اي فوالا دونك هذه كانت هي لا فيديو ديالي بالنسبه لغلوفو. كنتمنى ان نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. الا كانوا عندكم دي كيسيون نيزيتي با انكم تخليوهم لتحت في لي كومونتير. اي ميرسي نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. ديروا ابوني الا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه ديالي باش يوصلكم الجديد الفيديوهات. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم لان بلا بكم صراحه ما نكونش القناه ديالي تكون اكتيفات. جو فو ريميرسي بوكو ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.